Recomiendo que visites. HB lleno de pura naturaleza está. Demasiado bonito y lleno de naturaleza. ¿Te tratan súper bien el servicio? Está 10 de octubre. Se ubican en la carretera KM62, carretera Federal México, Cuernavaca, 62510, San Martín, Azahuallo, Mor. Miércoles, las 9 a.m. las 9 p.m. Jueves, las 9 a.m. las 9 p.m. Viernes, las 9 a.m. las 9 p.m. Sábado, las 9 a.m. las 9 p.m. Domingo, las 9 a.m. las 9 p.m. Lunes, las 9 a.m. las 9 p.m. Martes, las 9 a.m. las 9 p.m.